Ayang bangun, udah siang nih, mandi. Iya. Ya udah cepet mandi nih, gue lagi mau masak. Waktu kita makan langsung kita ke Super Indo. Gue mau mandi. Guys, hari ini Ayang lagi mandi, kita masak dulu. Bye bye. Lanjut part selanjutnya. Nih gue udah selesai, gue udah pakai baju juga. Ya udah sini makan kita, sini. Kita makan. Lanjut gak? Super Indo. Bye. Nah guys, kita mau ke sini. Yuk. Halo guys, kita lagi di perjalanan mau ke Super Indo. Halo guys, kita udah sampai di Super Indo. Hari ini kita mau masuk Super Indo. Ambil kantong belanjanya. Nah guys, ini kita udah ngambil keranjang ya. Lagi bilang mau belanja apa? Oh, belanja sayur